Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aap, qujanaq. Tamassi tikilluaritsi, maannakkut nikorfaqatigaara uani unammersuarnermi aaqqissuisut aqutsisuat, tassa Nagdlunguaminngaanniit Niels Davidsen. Soormitaava una aaqqissuussaq ilissi aaqqissuukkusussimagissi? Tassa timersoqatigiiffik Nagdlunguaq ukioq manna 75-innartorsiorluni assiuttorsiorpoq. Aammalu isikkamik arlarnermi nuannarisaqaratta taamaattumik qinnuteqaatiginikuuarput futsali ukioq manna. Piareersaatisi qanoq issimappat maanna? Piareersaatigut ajunngillat aamma qujanartumik holdit tikikkussat piffissaq eqqorlugu tamarmik tikinnikuugamik, taamaattumik piareersaatigut ilissaqarnikkut arsaaffillu haali dommerit suna tamaat piareeqqagut qilanaarisoq kisimi aallartippoq. Qanoq naatsorsuuteqarpit uunga aaqqissuussamut illit aaqqissuisutut? Tassa ammaanersiornermi oqaatigivara futsalimik arsartartut pitsaanerit najuupput ullumikkut anguniuffigereerluni kalaallit naak tamatalaat Qaanaaminngaanniit qavunga Kujataatungaa Qeqqalu ilaatigut anguniuffeqanngitsumik annguttoqaraluarpoq, kisianni futsalimik peqataasartut tamarmik peqataapput, taamaattumik pissanganarpoq B-67 unammillerneqarsinnaassanersoq ukioq manna. Taakkuuppummi ukiut kingulliit arsarluartut, taamaattumik pissanganarpoq, ukua holdit tukkiukku aamma angummassinnaanersoq. Aaqqissuussilluarisi imaassinnaasoq unammisaqattaarnerup ingerlanerani. Aaqqissuussilluinnarisi imaassinnaavoq unammersuarnerup ingerlanerani apersoqqilaaratsigu. Qujanaq. Qujavugut Niels Davidsenimut. Tassa unammersuarneq maannakkut ingerlateqqinneqalerpoq, tassanilu unammisussaapput puljemi siullermiittut G-44 Qeqertarsuarmiit aappaluttunik kiatillit kiisalu aaqqissuusuusut ukioq manna Nagdlunguup 75-inngortorsiorneranut atatillugu nalliuttorsiortut Nagdlunguaq. Taki, illit ukunani arsartuni qanoq naatsorsuuteqarpit? Tassa naatsorsuutigisinnaavunga aajuku massakkut isersimaqqaartut. Illuatungaani, tassa G-44 Nagdlunguarlu unammisartutoqaat qangaaniilli. Taamaattumik unammineq naggatissaa tikillugu akersuuttoqassaaq aamma Qeqertarsuarmiit ajorsaannarumasuunngillat, Nagdlunguamut, aamma Nagdlunguaq taamaappoq Qeqertarsuarmiunut ajorsaannarumasuunngillat. Taamaattumik sungiusarluarsimasut taakkua unammersuassapput. Aap. Niklas Johansen Nagdlunguamiit isertitsigaluarpoq, Peter Laphardt isersimasuuvoq, aamma Carl Louis Sandgren kiisalu Bror Bernhardsen aamma isersimasuulluni, målimiittoralugu Peter Berthelsen G-44-mi isersimaqqaarput, målimi arrauna kukkusoq tigusoorpara. Issualloqqaalaariarlugit atii. Målmandi Otto Mølgaard kiisalu G-44 parlaateqarpoq, Rimi iserpoq. Rimi Gasler. Arsarneq sukkasoorujussuarmik aallartippoq, taamaattumik atit nalunngisagut taorniarsarumaarpagut, naatsorsuutigineqassooq arsarneq sakkortumik pitsaasumillu immaqa takutitsimigineqassasoq, massakkut anføreriusoq Mads. Sunniuteqarluartarpoq aamma ilaat. Mads Andersen. Mads Andersen, tassa G-44 matuersaataasa ilaat taanna oqarsinnaavunga. Aap. Tassa uanga maluginiarpara aamma uani ukua unammisut misilittagaqartoortaqarlutillu aamma inuusuttortaqarput. Suu. Tassa inuusuttut takusareersimasagut. Ala. Ineriartornikut ukiuni kingullerni. Illuatungerini tamarmik inuusuttuutigigaat malugineqarsinnaavoq. Tassa Ilulissat timersortarfiat maannakkut unammiffigineqartoq inunnik ulikkaavilluni ulikkaarpoq. Nagdlunguaq assorsuaq aallartinnermi periarfissanik misileraanerusoq massakkut oqaatigineqarsinnaavoq. Bror Bernhardsen, Carl Louis Sandgrenimut. Hjørne. Tassa periarfissarsingajarattarpoq Nagdlunguaq maannakkumut. Aallartimmatali immaqa saassussineruvoq. Aamma målmandiat misilittagaqartuusut malunnarpoq. Imaluunniit misilittakkani Europami aalleqqammerpoq. Aap. Sakkortuumik unammineq aallartittarpoq. Suu. Aamma taama, oj, frisparkisimassaaq. Carl Louis Sandgrenip. Tamarmik tunniutiinnarumanngillat. Frisparkiliorpoq Niels Erik Eriksen. Arsallaqqittorujussuuvoq aamma. Ilaa. Kiisalu nummer 7, Lukas Svendsen, aamma inuusuttunnguaq pikkorissoq. Maannakkut arsamik tigusisoq aamma isersimavoq. Nummer 23. Periarfissaq. Målmandip sassarluarnermigut annaappaa. Sakkortoorujussuarmik unammineq aallartippoq. Tassa periarfissarsingajarattarpoq illuatungaani. G-44 aamma sungiusarluarsimapput. Nummer 33 taarsertippoq Nuka Aqqalu Broberg iserluni Mads Andersen. Rimi aamma iserpoq. Geisler. Peter Berthelsen. Tassa unamminermi ingerlaannaavillutik Nagdlunguaq tallimanngorlutik saassussisut aallarteqattaarput, kisiannili massakkut målmandi kinguarpoq. Aamma anguniukkamilli taanna atugarivaat. Nagdlunguup, okay. Bror Bernhardsen, Niklas Johansen, Aputsiaq Gabrielsen, Karl Lund Mathiussen. Arsarneq sukkaq nuann. Suu, tassa. Siussanisut. Suu. Saalim paasinnilluarsimallutik ukua holdit marluk arsarput. Suu. G-44 aamma inunnut taanna isertitseqqippoq. Tassa uani unamminermi taama sakkortutissamik kukkuniminiarannguit isumaqartorujuusinnaasarput. Tassa tamarmik taakkua pinaveersaartussaassavaat. Aqqaluk Heilmann isertinneqarsimavoq aamma nummer 8-mik kiatilik kiisalu Nuka Aqqalu Broberg aamma isertinneqarsimalluni nummer 33 kiatilik kiisalu Inooraq Svendsen aamma isertinneqarsimavoq. Nagdlunguarmiut aamma paarlaapput, Karl Lund Mathiussen iserpoq. Aputsiaq Gabrielsenilu. Minutsit pingasut pisoqarfiungaatsialereerlutik aallartipput. Mads Andersen. Aqqaluk Heilmann maannakkut arsaq tiguaa. Mads. Sakitsuttorujuk. Suu, Inooraq. Mads Andersen. Arsarneq naligiiffioqqusoq maannakkut isiginnaarparput. Unammisut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaneersoq kiisalu G-44 Qeqertarsuarmiit. Timersortarfik ulikkaavissimavoq massakkut. Joo. Broder Bernhardsen. Lukas Svendsenili assersuinissimanut piareersimalluarpoq. Tassa holdit taakku illersuillaqqittuupput tamarmik tunuani. Taamaattumik saassussiniarani immaqa sukkasuumik saassussariarpasilluta. Broder. Niklas Johansen tuneriaraluarpaa. Aputsiaq Gabrielsen. Carl Louis Sandgren, målmandimut Peter Bernhardsenimut, Berthelsenimut. Peter ilisarnaatigilluangaasarpaa måli ammatillugit sakkortorujummik måleriarsinnaasarami tunuata tungaani. G-44-mi massakkut inunnik pingasunik paarlaapput. Remi Geisler. Niels Erik. Siornatigut T-41-mi unammisartuusimasut. Niels Erik. Sakkunngilluartagaasa iliornivaarimi. Suu. Kiisalu Anguteq Zeeb aamma isertinneqarsimavoq. Karl Lund Mathiussen, Peter Leibhardt aamma isersimavoq. Peter Leibhardt aamma Nagdlunguami ukiorpaalussuarni malunniuteqarluni. Suu. Arsaqataasarpoq. Kiisalu aamma Nagdlunguami Kunuuteeraq Isaksen aamma isertinneqarsimavoq. Kunuuteeraq Danmarkimiit tikeqqammerpoq. Carl Louis Sandgren periarfissarsiorpoq. Peter Leibhardt G-44-li tunuarterluarluni maannakkut måliminnik illersuilluartorujussuuvoq. Kommune Qeqertalimmeersut kiisalu Avannaata Kommunianeersut massakkut unammipput. Imminnut qanikkaluaqalutik. Suu. Allamik tamarmik kommunillit. Kutsimmi taajunnaartitaanikuugatta. Siornatigut Diskobugtimi unammersuartarpoq. Remi Geisler. Qaamanartoq. Periarfissaq iluatsingajappaat. Peter Berthelsen. Carl Louis Sandgren. Kunuuteeraq. Minutsit tallimat suli isertitsisoqanngilaq. Suu. Taama periarfissaqarnikuupput. Nagdlunguup måli tikivittaraluarpai. Peter Leibhardt, Niklas Johansen. Inooraq nukittoorujussuugami aamma imaallaat qaangersinnaavoq. Niklas Johansen unamminermi siullermeerluni isertitsivoq, taamaasillunilu Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuaqqatilerlugu. Niklas Johansen takullattaarneqarsinnaasunut Nagdlunguami ilaavoq. Suu, siornali annertuumik futsalimi sunniuteqarluni arsaqataasarpoq. Mads Andersen. Niklas Johansen. Peter Berthelsen. G-44-miut inuttaasut ilai ilisariniaqqaalaartussaassagatsigu. Taasalillarumaarpagut unammersuarnerup ingerlanerani kinaannaasivik ilisari. Niklas Johansen aasiit saassusseriasaarpoq. Nukaaqqalup. Nukaaqqalup Broberg. Mads Andersenimut tunniuteriaraa sakkukippallaarmat iluatsinngitsoorpaat. Broder Bernhardsen. Aputsiaq Gabrielsen, Niklas Johansen. Aputsiamut tunniuteriaraluaraa iluatsinneqanngitsoq. Luka Svendsen. Massakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Tassa suli unammineq aatsaat allaqqavoq. Suu. Uku unammisut sukkaqigamik. Suu. Illuatungaani saassusseriasaartarput. Illuatungaanilu aamma taamatut. Karl Lund Mathiussen. Utoqqasaartaat suli taama sukkatigaaq. Suu. Karl Louis Sandgreen. Frode Bernhardsen periarfissarsivoq. Målmandi toqqinnarpaa. Frode Bernhardsen aamma inuusuttuaraallutillu nunallu unammisartuunikuupput. Kingullermik nunani allani unammisartut futsalimi angalatitaammata Frode Bernhardsen aamma taakkununnga ilaavoq. Suu. Karl Lund Mathiussen. Maannakkut Remi. Kiisalu målimiittoq Otto Mølgaard. Niels Erik, Mads Andersen. Kiisalu Anguteq Zeeb isersimasuupput G-44-mi. Tuartarsuarmiarmi aamma inuttoorsuunngikkaluarlutik arsamut tunniutiinnarujuttuupput. Ilaana assut. Suu. Kunuuteeraq Isaksen. Karl Louis Sandgreen, Peter Berthelsen, Remi Geisler. Kunuuteeqqat niaqornillunga anisitaa massakkut G-44 periarfissarsiornialerpoq Remi Geisler. Mads Andersen. Mads Andersen, nej! Isertingajalluinnarpaa. Iserteriaraluarpaa aamma aasiit ulorianaqutigisaramiuk. Nangaani ajorami. Suu. Saamissua imaannaanngitsorsuugami. Imaannaanngitsorsuugami. Aamma takullattaangaatsiassaaq ilimanarpoq. Tassa ukua unammisut eqqarsaatigissagaanni, ukua unammisut siulliit eqqarsaatigalugit, unamminissaminnut tamarmik piareersarluarsimasutut aallartipput. Unammineq siulliugaluartoq. Suu. Soorlu qangali unammisaqarsimasutut aallartipput. Ikumapput tamarmik, tamarmik ajugarusussuseqarput, tamarmik målerusussuseqarput, tamarmik illersuerusussuseqarput, piareersarluarsimapput. Niels Erik. Suu. Aamma saaminik aqissallaqqittukasiit ilagivaat. Karl Louis Sandgreen. Tassa Karl Louis aamma ilisarnaatigaat ilagivaat eqqissisimasumik arsariaaseqarami. Aqutserusaarsinnaalluni holdeqatiminnut. Una arsamik paarsisoq Karl Louis Sandgreen, Aputsiaq Gabrielsen, Niklas Johansen. Arsarnerup arsap inissisimaffigisartagaa, G-44-p illersuisarfiata nalaaniinnerungaatsiaraluarnikoq maannakkut arsarneq uumikkallalartutut isikkoqarpoq. Suu. G-44 arsarnermik paarsinerulertutut isikkoqarpoq. Aamma Nallunnguarmiut målernermi kingorna tunuartitaarnera immaqa malunnarpoq. Taannaasimmaginnaavoq. Aap. Aamma isumaqatigiissutigisimmasaat. Tassa siuaqqalluni illersuineq aamma pingaartarami saassusseriataarnermi kinguneqarsinnaasarami. Peter Berthelsen. Tassa aqisillaqqittukasiusarami målmandiugaluarluni. Suu. Ulorianartorujussuarmik måleriarsinnaasarpoq. Tassa aamma taamaattoq Niels Erik Eriksen. Suu, Eriksen. Pisarnini malillugu. Suu. Aamma ajorsaannaarusukkunanngilaq taakkununnga. Suu. Inooraq Svendsen, Karl Lund Mathiussenilu. Tassa sakkortuumik unammipput uani. Suu. Tassa. Assit nammineerlutik oqaluttuartarniarpata tupigineqartariaqanngilaq, taama arsartut takutitsinerat nuannertigisoq. Aputsiaq Gabrielsen annersimagami maannakkut, immaqa kiinnamigut arlaatigut eqqorneqartuarsimanermut. Maasi takunngitsoornarami iseriartorluni. Aana utertinnerani takunngitsoorparput. Aputsiaq allamut isigisinnarluni qiviartoq. Kiinaatigut attupissoq. Paasikkami. Aap, maannakkumut Nallunnguaq ataatsimik frisparkiliorsimasutut allanut nalunaarsarneqarsimavoq. Minutsit 10-nit ingerlaartuarnerat soorlu aatsaanngunnguaq. Soorlu pussunneq. Soorlu pussunneq. Pisoqarfiungaarmat Niklas Johansen. Måleraluartoq utersaarnerani Karl Lund Mathiussenip iluatsinngilluinnarpaa, målmandili piareersimalluarpoq Otto Mølgaard. Suu. Aamma kinguarsimasoq. Takussuarput uani Nagdlunguup qanoq piareersarsimasinnaanera. Hjørnit allallu aamma sungiusaataaneqartunut ilaasarput. Målit nikilaarsimammata inissinniarsarilaariarlugit maannakkut Nagdlunguaq saassussilluni aallarteqqissooq. Arsaq una taarseraat. Aap, målillu Aap. Aamma sakkortungaarami arsaq qaarsimavaa, asuki. Mads Andersen. Rimimoriaraluaraa iluatsinneqanngitsoq Nagdlunguaq periarfissarsioqqilissooq. Peter Berthelsen. Målmandertik. Suu. Atungaatsiartarpaat Nagdlunguup. Saasukkat. Oj! Kunuuteeraq Isaksen. Periarfissarsingajaavippoq. Niels Erik Eriksen. Remi Geisler. Maannakkumunngallartoq tassa Nagdlunguup kiisalu G-44-p arsartut aalajangersimakannertuinnaat, suu, atorpaat, aamma paarlatsittarput inuit taakkuinnaat, inuit immaqa arfineq-pingasut, arfineq-marluk, arfineq-pingasut taamaallaat holdit tamarmik atorpaat. Første kæden taaneqartarpaat kædillu immaqa, suu, atornerugallarpaat. Suu, G-44-mi. Suu. Annertoqartillugu. Suu. Kæde taakkua aappaaneersoq pingajuaneersunik isertitsisoqartarpoq. G-44-mi aamma Nukaaqqalu Broberg isertinneqarsimavoq. Kiisalu normua takusinnaannginnakku. Inooraq Svendsen. Inooraq taavalu una nummer 5, Angutersip aamma isersimalluni. Nagdlunguami Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, Bror Bernhardsen, Carl Lund Mathiussen, maannakkut periarfissarsiortoq. Nå, Angutersip, ja. Aap. Assinguutittarinnga. Niklas Johansen, Peter Berthelsen. Peter maannakkumut sisamariarluni isertitseriareerpoq. Suu. Kisianni taamatut soorlu måleriarluni sakkortoorujussuarmik målit nalaarlugit isertitseriaruni målmandi annaappagu arsaq utersaartoq. Saavaniittunut aamma periarfissamik annertumik tunisisinnaasarpoq. Tassa taanna sungiusarsimarpasipparpaat. Peter Berthelsen. Tassa aamma ulorianartuusinnaavoq målmandi ilaatillugu akeqqanik tiguneqariasaarluni. Kisianni taama måleriapallannermik naleqarsinnaasarpoq. Eqqissivillutik. Tassa driblerinik aamma taaneqartarput kunnisaarisartut. Niklas Johansenip ilisarnaatigilluartorujussuusarpaa, fintillaqqittorujussuugami uukkapaatitsilluni utaqqimisaalaariarluni. Imminut ammaateriasaallaqqittorujussuusarpoq Niklas Johansen. Aamma taanna nunani allani unammisartuni aamma taamatut iluaqutigillualaartorujussuanngornikuugaat. Suu. G-44 ilikkarsimarpasippaa Peter saamiusoq taamaattumik. Suu. Rimip tunisiffissaa massakkut asserlugu assersuisalerpoq. Rimi Kassler. Aamma Rimi dribleriuvoq. Suu. Carl Louis Sandgren, Apatsiaq Gabrielsen, Niklas Johansen, Luka Svendsenili utipallukkallartillugu. Niklas periarfissinngitsoorpoq, Apatsiaq Gabrielsen. Assut nammineq nuannerpoq. B-44 periarfissarsivoq, aamma isertittaa kusanartumik saassussivilaarutik Lukas Svendsen. Maannakkut isertitsivoq. Naatsorsuutigereerikkatsitut unammineq taama nuannertigaaq. Niutinnaarumasoqanngilaq unamminermi uani. Tassa nuanneq. Kunuuteqaq Isaksen, Carl Louis Sandgren, Peter Berthelsen. Tassa nuann. Inooraq Svendsen. Kikkulluunniit iseraluaraangat uani unammisut assorsuaq tamarmik takutitsilluartarput. Suu. Taamaattumik immaqa paasinangajappoq, sungiusaasut eqqarsaatigalugit kikkut atorusunnerlugit uani. Aalajangiussimaneraat unammineq taama sakkortutigisoq. Suu. Eqqarsarluaqqissaarnissaq, kukkunaveersaarujussuarnissaq, pingaaruteqartorujussuusarpoq unamminerit taama sakkortutigitillugit. Karl Lund Mathiussen. Nuka Aqqalu Brobergimik asserneqarpoq. Carl Louis Sandgren. Peter Berthelsen. Taamatut aasiit. Aamma G-44 aallaqqaammut nalornissutigilaaraluarami paaserpasippaa qanoq assersussallugu. Taamatut Nagdlunguaq tallimanngorluni saassussiniassappat qanoq ilisinnaanertik paasipallullugu. Suu. Assersuinertik iluatsippaat. Anguteq Zeeb. Paasisaqanngitsoorpunga uani, anisimasoruna. Anisineqarsimavoq arsaq. Peter Berthelsen. Niklas Johansen. Broer Bernhardsen. Gary Lund Mathiussen. Peter Leibhardt, Niklas Johansen. Niklas Johansen. Assorsuaq taamaalillaqqittaarami. Piareersimalluarfiginnartariaqarpoq Niklas Johansen. Taama aallariallaqqitsigisoq. Assersorniassallugu. Tassa aqqutit marluk atorsinnaapasippai taamatut arsarnermini. Tassa imaappoq qallunaatut oqartarpoq to-vej. Aap. Imaattarpoq. Aallariarfinnaaqarnani. Suu. Sumulluunniit saqipallussinnaaneq pikkoreqarfiginiarpasittorujussuuaa. Aajuna. Tavi assaa. Minutsit 14 sekundillu aqqanillit. Soorlu pussunneq. Suu. Unammineq taama nuannertigaaq. G-44 saassussineruleraluarami maannakkut målernermi kingorna tunuartikannernerulluni. Assersuineq ingerlateqqilerpaa. Angummanniarnerminni akeqqatit qaninnerullugit assersuileraluaramik. Suu. Eqqarsarluarput tamarmik holdit. Suu. Marluk aamma immikkoortut aappaqarami. Suu, ilaana. Kisianni Niklas Johansen imaluunniit unamminermi uani immikkoortumi anerpianngitsoq. Suu. Arsartunut allanut sanilliullugu. Otto Mølgaard, Mads Andersen, Remi Geisler, Inooraq Svendsen. Aamma G-44 Remi iluaqutigilluaraa malunnarpoq. Suu, ilaana. Saa. Putuaraminiarannguit ammariarfiloortarpai Niklas Johansenip. Kai Peter Martinsen uani unamminermi aamma isertinneqarpoq maannakkut G-44-minngaanniit. Aputsiaq Gabrielsen. Aqqaluk Heilmannimik. Tassa tusaasinnaasumik malillunga aamma isumaqatigiissisimavaat Tunorliup arsaq misiliillunga aallaruteriassanngikkaa. Taamaalimmi oqarfigineqapallak. Tunorliulluni qaangeeriaanermi arsaartikkaanni målmandi akeraatakkit sangoruttussaammagu. Maannakkut G-44 periarfissarsioraluarpoq. Iluatsinngitsumik. Aqqaluk Heilmanniusimassaaq. Suu, Aqqaluk Heilmann. Patrick. Patrick Jensen aamma Jensen. Isersimavoq. Unamminermi siullermeerluni aamma iserpoq. Niklas Johansen. Kiisami aamma qasuersaartinneqartoq. Aputsiaq Gabrielsen, Carl Louis Sandgren, Broer Bernhardsen. Kukkuniminiaraannguit pinngitsoornaveersarpaat unammisut tamarmik. Suu. Takutitsilluartorujussuupput holdit tamarmik uku. Assut assersuillaqqillutik. Suu. Susoqanngitsoq dommeri aalajangiivoq aamma taama sakkortutigisumik sakattaasoqannginnami. Niels Erik Eriksen. Dommeri aalajangerneraa soorunami arsaq. Suu. Sunnersinnaanngilaat. Nammangittaalluinnarluni dommeri sakkortinneqarsinnaanngilaq. Suu. Tassa taanna timersornerup iluani dommerip isigisani malillugit sakkortartussaavoq. Uangaanngippat. Unammineq naligiiffioqisoq maannakkut ingerlanneqartoq tassaavoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersup kiisalu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersup isikkamik arsaarnermi nunatsinni pissartanngorniunnermi futsalimi unamminerat. Peter Berthelsen titerialerpoq tassa G-44 uani Nagdlunguup saassusseriaasia ilikkarsimaqqasippaa. Suu. Taamaattumik, isuanitta tasseriarlugit qeqqanut orniguttarpoq. Suu. Målmandimut. Målmandip isimmitsiffissaata tungaanut assigiinnarlutik. Tassa uani unammersuarnermi maannakkumut Nagdlunguaq kisiartaalluni taamatut saassussisartutut takuarput unamminerit pingasut ingerlareernerini målmandi ilanngullugu saassusseqataatillugu. Aamma apeqqutaasarunarami målmandi isikkami tassami. Isikkamini arsarsinnaanera. Aap. Assaannarminiunngitsoq. Suu. Kunuutaaq Isaksen. Isertitseriaraluarpoq. Otto Mølgaardimut ajornartorsiutaanngitsumik Inooraq Svendsen. Rimi Geisler, Niels Erik Eriksen. Carl Louisili periarfissamik tunigaluarpaa. Ala. Taanna ataannguaq eqqaasarpoq. Tunuata tungaani. Timersorsaalluni arsaq misiginneqannginnissaa. Suu. Maannakkut G-44 unitarralaarnissamik piumasaqarpoq. Suu. Kukkunaveersaaqqissaarnissaq tamaavissuarmi immaqa ukua unammisut. Suu. Eqqartorpaat. Uani maluginiarneqarsinnaasoq tassaavoq Nagdlunguup saassussisarnermini tallimanngortarnera taanna G-44 ilikkariartuaarpaa. Immaqa. Suu. Taava Nagdlunguup allatut saassussisinnaaneq ujartorniarlugu oqaloqatigisimasinnaappoq massakkut. Kisiannili illuatungaani G-44-kkut angummanniarnerminnut sakkoq eqqortoq atoramikku taamaattumik angummapput. Suu. Tassa G-44 målimi kinguaqqanermi nalaani siuarterpoq. Massakkut soorlu aamma taanna atorniarpasileraat. Aap, minutsit marluk sekundillu 58 immikkoortut siulliup naammassineqarnissaanut kiserngorupput. Inooraq Svendsen, Lukas Svendsen. Tassa Assut arpannarpasippoq. Suu. Pitsaapput tamarmik arsartut. Aqqalu Nuka Broberg iluatsitsinngitsoortoq. Lukas Svendsen, iluatsingajappaajaasut, maannakkut hjørne. Aamma arsallaqqippoq. Ilaana assut. Fejlscreening, Inooraq Svendsen pisariaqanngitsumik assersuisimammat. Massakkut unammisut tamarmik marloriarlutik frisparkiliorsimalerput. Carl Louis Sandgren. Roar Bernhardsen. Maannakkut aamma Niklas Johansen isertitseqqinneqarsimavoq. Tallimanngorlutik aasiit Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiulerput. Peter Kaalimik allaqqasoq. Kaalimik taasajortoorpara. Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen. Assorsuaq arsamik paarsillaqqittarpoq. Saa. Niklas unitsinniaraanni immaqa kisianni tassa aporlugu. Suu. Roar Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Lukas Svendsen massakkut anivoq Remi Geisler iserluni. Remi Geisler. Tassa Remi aamma arsalerillaqqittorujussuugami. Qanoq iliallakkunni puttuteriaannaasinnaasut ilagivaat. G-44 periarfissarsiorujussuaraluarpoq, maannakkut isertitseriaraluarpoq tassaavoq Aqqaluk Heilmann. Heilmann periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Suu. Roar Bernhardsen. Carl Louis Sandgren. Niklas Johansen. Peter Leibhardti aamma isertinneqarsimavoq. Maannakkut arsamik tigusivoq. Carl Louis Sandgren. Timersortarfimmut assorsuaq uku arsartut uummaaritsitsipput. Suu. Nippasimaartittukasiugaat timersortarfik, Ilulissat Timersortarfiat. Suu. Mads Andersen. Hjørne. Tassa una unammineq naammassippat tullinnguullutik unammisussat tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq siorna pissartaasut kiisalu unammissuaat K-1933 Qaqortuminngaanneersut. Ala. Mads Andersen. Tassa aningaasat akiliutaasimasoq. Immaqa imaattoq akilersuartutut oqaatigineqarsinnaavoq ila. Frispark. Ilaana uku unammisut. Suu. Eqqarsaatigalugit immaqaluunniit iserniaq akikippoq. Taama unammineq nuannertigisoq. Suu. Nuannerpoq tassa. Unamminerit taamaattut amerlasuut. Suu. Pisariaqarpoq Kalaallit Nunatsinni. Suu, ilaana. Peter Berthelsen, Carl Louis Sandgren, Roar Bernhardsen, saassussisut sisamaannanngorput. Iluatsinngitsoorpoq, sekundit 18-it taamaallaat amigaataapput. G-44 periarfissarsiornialerpoq. Mads Andersen, Mads aamma immikkoortumi siullermi assorujussuaq isersimavoq. Qasujaappoq assut. Aasaq seeqqujaqqanikuuvoq. Aap. Kiinnalaani. Kisianni massakkut qaangerluarsimarpasippaa qujanartumik. Atorfissaqartinneqarluartarami. Ilaana. Niklas Johansen. Assa. Tassani immikkoortoq siulleq naavoq. Immikkoortoq siulleq Nagdlunguaq Ilulissaneersoq kiisalu G-44 Qeqertarsuarmeersoq. Unamminerat immikkoortoq siulleq nuanneqisoq naammassivoq. Unamminerup immikkoortua taappaa aallartippat malinnaalluta aallarteqqikkumaarpugut. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga